Le papillon sur la montagne. Le papillon volait par la prairie, de la forêt jusqu'au ruisseau joyeux. Il traversait la pelouse fleurie, bercé sur le souffle des cieux. Autour de lui, ses compagnons alertes, peuplaient ses lieux par le soleil aimé. Il se penchait aux corolles ouvertes, dont les airs étaient parfumés. Mais certains jours, contemplant la montagne, il se disait dans sa fatale erreur: le ciel m'est lourd ici dans la campagne. Là-haut, solitude et bonheur. Là, pour moi seul, 1000 fleurs éclatantes. Là, pour mon aile, air pur et radieux. Peut-être aussi, de ces cimes brillantes, pourrais-je voler jusqu'aux cieux. Il veut jouir du paradis qu'il rêve, puis, au-dessus de la plaine, des bois, du frais vallon, dédaigneux, il s'élève, fier d'être sublime une fois. Les champs d'azur qui s'ouvrent sous son aile, l'Alpe qui porte au-dessus du brouillard, le haut glacier, sa couronne éternelle, comme un phare du montagnard. Mille parfums que des fleurs inconnues, purs encensoirs, faisaient monter aux cieux. Tout l'exaltait par-delà les nues, poussait son vol audacieux. Au creux du Val, près du lac solitaire, quelques gazons le retiennent encore, et dans ses flots, ciel caché sur la terre, il a miré son aile d'or. Puis, s'élevant sans crainte vers les cimes, à notre terre il jette un noble adieu. Il se balance au milieu des abîmes, et plane au pied du glacier bleu. Là sont des monts aux croupes arrondies, dernier gradin, retraite du printemps, qui s'est versé sur ses crêtes hardies, ses trésors les plus éclatants. Là seulement des gazons s'en mélangent, tapis serrés de verdure et de fleurs, comme étendus, là, sous les pieds de l'ange, que le ciel envoie à nos pleurs. Le papillon n'en croit plus son délire, fleur sans rival, air pur, nouveau soleil, il se voit seul, et tout ce qu'il désire s'étale en ce lieu sans pareil. Il est heureux, vole à tous les calices, partout il boit les parfums et le miel, et dans l'azur s'enivrant de délices, il croit avoir trouvé le ciel. Mais à la nuit, sur le mont qui se glace, la neige envoie un souffle amer et fort, la fleur alors se courbe, et quand il passe, on croit sentir un vent de mort. Hélas, le jour vient réveiller la terre, le ciel s'ouvrit au soleil radieux, la fleur leva sa tête solitaire, mais rien ne voilà vers les cieux. Le papillon, au pied d'une anémone, dormait encore immobile et caché. Dès lors le vent, jusqu'aux neiges d'automne, ballotta son corps desséché.